МухӀаммадица ХӀарисатил Зайд васлъун лъазави. Бану МагӀан тухумалъул СагӀлабатил Савда абулей гӀадан 8 сон барав вас Зайдги цадахъ вачун, гӀагарлъиялъухъе щвезе Шамалъул ракьалде уней йикӀана. Нухда унаго тӀаде гъачагъалги кӀанцӀун, гьелъул вас Зайд асир гьавуна. Цинги гъачагъаз ГӀукказ абураб машгьураб базаралдеги вачун, вичана гьев. 400 диргьамалде Зайд восана Хадижатил гӀагарав чи ХӀизамил ХӀакимица ва Хадижатие сайигъат гьавуна. Гьелъги МухӀаммадие кьуна гьев. Цинги МухӀаммадица гьев эркенги гьавун, тӀокӀалъ ине бакӀ гьечӀев чи вугилан жиндаго аскӀов тана. Зайдие жиндирго эбел-инсудасаги цӀакъ вокьулаан МухӀаммад. Цогидазда данде ккун, гӀаламалъул хириясул гурхӀел-рахӀмуги хӀеренлъиги бихьараб мехалъ, Зайдие гьесдаса ватӀалъизе бокьичӀо. Зайдил хабар лъайдал цадахъ жиндирго вацги вачун Маккаялде вачӀана гьесул эмен ХӀарисат. Гьес МухӀаммадида абуна: «Я Къурайшазул сайид, дуца абурабгӀан гӀарацги кьела, гьав дир вас дие виче», – ян. ГӀаламалъул хирияс абуна: «Зайдие нахъе ине бокьани, жиндие гӀарацги кӀваричӀин, жинца гьев кквезе гьечӀилан». Цинги МухӀаммадица Зайдида абуна: «Гьал дуда хадур рачӀун ругин, бокьани гьазда цадахъ ине бегьулин, бокьани гьанивго чӀезе дур ихтияр бугилан. Жиндие эменги имгӀалги мун вугин, жинца мун лъихъниги хисуларин». Хирияв, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МухӀаммадида аскӀов чӀана Зайд. «Дуца чияр рокъоб лагълъиялъухъищ эбел-эмен хисулел ругел?» – ан гьикъана инсуца Зайдида. «Дада, – ян абуна Зайдица, – гьав дие цӀакъ лъикӀавги хӀалимавги вуго. Дида гьав нужехъ хисизе кӀоларо», – ян. Цо къоялъ Бичасул салат-салам лъеяв аварагас КагӀба рукъалда аскӀор рукӀаразда абуна: «Зайд дир вас вукӀиналъе нужеца нугӀлъи гьабеян, гьав дир варис вугоян». Гьелдаса нахъе МухӀаммадил Зайдилан абулаан гьесда. Хадубккун лъималазда жидерго инсул гурони цӀар ахӀугеян абураб Къуръаналъул аят рещтӀиндал, цӀидасан ХӀарисатил Зайдин абизе лъугьана. Хирияв Бичасул салат-салам лъеяв аварагасул хӀадисалда абулеб буго: «ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас ИсмагӀилил гӀалайгьиссаламасул наслуялдасан кинанатал тӀаса рищана. Кинанатаздасан Къурайшияб тухум тӀаса бищана, Къурайшияздасан Гьашимил кьибилги тӀаса бищана, Гьашимияздаса дунги тӀаса вищана», – ян.